Tangkhul Baptist Church Chennai wui pastor, deacon, khararnaobing kala member saikorali Proho Jishu Khristawui mingli ringkaphā salam sāli. Chennai li pamda khalei shitkasangabingla COVID-19 mimao kharā hi eina khorumshimli mazangpaithuda leisālala, thangkachida devotion atam khuilaga Varivarāwui tui nganāngarumda lei, kala Varivarāli phāngarumda lei chi shālaga tarākha ringphāi. Kala chimang machila thangkachida pastor ngatateidali kasatsang khangasak atamla khuimi ngasakda lei chi theilaga mataimeida Varivarāli masotmi. Aman saklāk kahaiya program akha Chennai li leida khaleiya shitkasangabingna singkāda lei kaji shānkhuilaga Varivarāli masotmida lei. Hikathā program kasing hi eina yaonaobing shitkasang masuitālākla Varivarāli thangthangli nganaimamānda awui ming tekmatei kapai sāranu. Aja zimiksho ithumwui devotion atam hili pheisin sāda khuikhavai hi Mark kapi kasang 4 tuizā 35 eina phoklaga 41 hi yangngarumngai. Kha ina tui katong hi mapāmara, tuizā akhamang 35 himang pāshokngai. Chithang ngazin Jishuna athumli ngayi lākkhavak kānkāusa da hānga. Tuipam hi khuilaga lākkhavak kāusa kachiwui pongli shimeikha machuk makhangaina. Mikumo okathui Varivarāna masemranglakha okathui hi amei ama maleisāmana. Kala kathuka chiwui ari arap tangmangting eina leisai. Chieina Varivarāwui manglā china tara tungli vāi da Genesis kapi kasang 1 tuizā 1li ithumna kapā samphanga. Chili Varena awui tui eina shoklu da kahāng chitharan kahor shoka. Tangkhamang ngateingasaka. Tara eina ngalei katheng ngateingasaka. Shiri shirā khamasaili paikazat, ngaleili ngarik kazat, kala tarali kapama. Thingnā rahā saikora ana semserhailaga mathālākli da Varivarāna thei. Ana semkahai saikora chiwui akhava sāda saikora chili yangsangmikhavai kashina mikumoli Varivarāwui zakyui khuilaga semkhui. Varivarāwui zakyui khuilaga semkhuikahai mikumoli awui themsak chi yangsangmikhavai chipamhai. Mikumowui mirin Varivarāna chipamda khalei chili khalattawui ringkaphā ningyāng khaung makhamalei thāda, Varivarāwui plan chili phāmeira kaji thāda mikumowui ning phanin eina ngateida thuihaowa. Chieina Varivarāli ngateida thuithang mikumo hi Varivarāwui ningkhami makānhaoda, Varivarāli mangashikthu, kala mikumo eina mikumola mangashikthu, chimang machila Varivarāwui themsakla sākazamhaowa. Mirin chi haophok khareli leikasā amei ama makhaleiya mirin thāda hanungshonna. Varivarāwui ningkachāngpa maningla, Varivarāna sāngasakngaipa maningla, mikumona hina phāmeiki jihaida da sāda khalei katonga chiva haokaphokwui amei ama makhaleiya mirin chili hanungshonra kaji hi Varivarāwui tuina ithumli theingasaka. Kala mikumo ithumwui mirin chithāda hanunglaga ringda khalei hiya samudrawui tara khangaphao thāda ithumwui mirin hi ngaphaoda khalei lungli okthui kathuina kaji shānkhui ngasaka. Galileewui yirei chi kaphungna kuimareida leiya da hānga. Kaphungna kuimarei haoda masi phanda khalei chi, azingvākwui eina kaphan, kala atungvākwui eina phan katā, ari arapwui eina phanrāda khalei direction maleingasakmana da hānga. Chiwuivang eina yirei chili khaiphāda marikhong huizatda khaleibing kala shipailāka, kala shiya kaji ithumna kathei samphanga. Yirei chili kala shingasakda khaleiya, ngaphao ngasakda khaleiwui pangshap chi khikhala jilaga masiwui pangshapna. Masi china, mikna makatheiya masi china ngaphao khangasakna. Pangshap leilāk kahaiya ngaphao kharā chi sākhangathabingna yirei chili marikhong huilaga Jishuli ngasoda kakān atam chili, athumwui experience athishurda khaikaphā mi sāda sāmasuilāk kahai mibing sāhaokida athum sākhuishapra da phaningsāda leira. Panglāk kahai siphan zingrot kharā atam tharanli athumla hotnalākda leira. Athumna kankhui khavai panglāk eina sāda leira. Athum khalatta ngarānnālaga mararthu kaji atam tharanli siphan zingrotlila yuikashapa, okathui kasema, sāshap pangshapa akhava leiya, chipa chili phāhaosa kaji athumwui ningli rāzang khangasak. Chieina Jishuli, athumwui lungli Jishula zangda lei kaji athum phaningung kajina. Mikumo ithum mirin hi ithumna sāshapda leilakha, ithumna yuikhuipaida leilakha, ithumna sāra kaji thāda ithumwui zatda khalei katongli Jishuli mazangngasakla ithumna khanganao leikapai. Jishu Khrista kasā Akhava Varivara china. Okathui kasemli akhon shoklaga tui matui kashok atam tharan, katonga semkakhui chithāda Jishuna ngaphaoda khaleiya tara chili ngasām ngasaka. Vihaolu, chingri hairanu kaji tharanli chingri haowa. Jishu Khrista hi okathui kasema Khrista china. Khrista hi kathara mirin semkhamiya Khrista china. Mikumo ithumwui mirin ngarānkhamiya, mikumo ithumwui mirin khangachei khuirākhamiya kala khuirā khangasaka Varivara chilāka kaji hili shānkhui. Khristawui pangshap masili, tarali khamkashapa pangshap chi kathei eina sākhangathabing ngachee. Peterwui khararchan khayang atam tharanli, ngayā pongchonglida khaiphālaga masamphanglākla, zingthanlam khailan sāmathāda leilakha, Jishuna thukkhamei vak chili horvālu da kaso eina, Peterna awui khailan horkasang atam tharan, hāngkhavai makhalei khai samphanga. Chikathei eina Peterna Jishuli, iwui eina khalā thuimihaolu, iva morei kaphungana. Jishu Khristawui pangshap kathei tharan, akhalatta khipākhala chi phākpada samphanga. Isaiahna ali kho atam tharanli, Varivarali ana kathei chitharan, awui ningli ngachee kahaina haowa. I kuphaira. Iva malei makatharana. Varivarali awui khangachee, katheiwui khangachee, i thihaora kaji awui khangachee, akhalattawui khayon khamāng phaningkhuilaga Varivarali ngachee. Johnna Patmosli pamda leilaga, ali rākachithei Jishu Khrista chi ana kathei tharan, ngacheena haoda kathi thāhaoda ithumna Revelation chapter 1 li kapā samphanga. Mikumo ithum hi sāshapa. Mikumo ithum hi panga. Mikumo hi ithum hi thangmeiya. Mikumo ithum hi mashunga. Mikumo ithum hi experience leiya da leisālapai. Kha ithumna theida khalei, ithumna sāshapda khalei katonga chi Jishu Khristawui mangāli kazang atam chitharan, ithum khalattawui khavāt, ithum khalattawui khangazan chi phaningkakhui samphangra. Ithumna sākashap chi khangazan ngasāhaora. Ithumwui thangkhamei chi mangkhama ngasāhaora. Ithumna hokhuira da khangarān kasā chi kakasham ngasāra. Ithumna chingri haikhavai da kasā chi rotmat ngasak khavai ngasāra. Ithumna semkāra da kasā chi sākakhai kala sākashimān ngasāra. Ithumwui mirin Vare mazangla kasā saikora athei mamatheipaimana. Aja ithum Tangkhulwui Vareshibing kathāda Varivarali otram ngathada leikhala kaji hi ithum thuklāk eina khamachuk darkar sāi. Ithum Varivarali ngasoda otram ngathada leilika, la Varivarawui vang otram ngathada leikhala? Varivarali ngasoda otram ngathada khalei pa chiya, Jishu Khristali zanglaga, Khrista chi awui mirinli experience sālaga otram khangathabing china, kharingabing china. Varivarawui vang otram ngathada khaleibing, awui vang eina da khaleibing chiya, kuingatokna Varivarali otram ngathada khaleiya mibing otsakna. Aja ithum Varivarali ngasoda otram ngathaka, maningakha Varivarawui vang ithum otram ngathalikhala kaji hi ithum latluida machuk khayang darkar sāi. Sākhangathabing chi athumwui pangshap, athum khalatta masākathuk kathei tharan Jishu Khristali hamsanghaowa. Kala Khristali hamkasang atam tharanli, athumli Jishu Khristawui pangshap chi athumwui mirinli experience sāngasaka. Chieina athumli Jishuna hoda khalei, lākkhavak kānkahaosa. Chi Gentile naobingna pamda khalei, Gentiles wui ngaleili, chi athumna masāmasuilāk kaji, athumna mangashik kaji, athumna masakrum kaji mibingwui ngachaili vāki kajina. Athumwui vang yangkharingmeikap kaji, maleishimeikap kaji, masakrumngaimeikap kaji, ningkachaimeikapta theida khalei, morei kaphungana da theida khalei, Varivarawui wungramli mazangkapai mibingna da theida khalei chi Varivarana leishimeikap kaji miyur akhana kaja athum mirinli experience sākakhuiya atam ngasāi. Aja ithumla Varivarana ithumli lākkhavak vākhavai hoda lei. Varivarā otram ngathakhavai lākkhavak rālu da hoda lei. Ithumna masāmasui phalung kaji khi leilikhala? Ithumna mamayā phalungmara da nganingkahai khi leili? Ithumna masāmara da leida khalei khi leili? Ithumna makhao phalung kaji khi leili? Ithumwui ningli ngachang chatmeikap kaji khi pamda lei? Ithumwui ningli maringphā phungmada, mapheomithei kaji, maleishithei kaji, mamayā phalung kaji khi lei? Saikora chi Khristawui ngalemli vākazang atam tharan, ithumwui vang ringphā mataimeikap kaji ngasāra. Khristana awui tui chi eina Vare ngasakhai chithāda, Khristali khanganai atam chitharanli, Khristawui pangshap china ithumwui ning chingri kahai samphang ngasakta, Khristawui vang otram ngathakhavai ithum pangmeikhar kahaiya ningphanin akha ithumli sangmilākra. Jishuli ngasoda ireiwui khangaphao chi ithum kānkālaga, ithumli lākkhavak otram ngathakhavai hoda khalei chili ithum vāda Varivarāli tekmatei ngasaksa. Chili Varivarāwui tekhamatei ithumwui mirin eina phongshok khavai leilāka. Varivarāna ithum saikorali somiranu.